Enal dari samping. Gol dari apa? Sudah saya kirim, Kak. Yes, that's it. Kenapa pemain? First touch, 2 points. Dari samping, dari samping. Enal, dari samping. Touch, 2 points. Wah, merah. Come back. Hijau, delapan merah. Come on. Three. Come on, come on. Ball, the ball go out there, we concede the goal. It's not out. It's not out. Aí eles escolheram o vermelho pra ganhar o jogo. Kau menang nggak? Merah. Merah, merah. Tali siu. Putih-putih. Fake winner, fake, fake winner. Fake. Kamu banget.